Усламҫӑсен кунне халалланӑ уяв та видеокӗпер мелӗпе иртрӗ. Вӑл правительство ҫуртне, суту-илӳ палатине тата «Манӑн бизнес» центра ҫыхӑнтарчӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулӑва наци телекуравӗ тӳрӗ эфирта кӑтартрӗ. Чи маттуррисене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев саламларӗ. Ҫак ӗҫпе ӗҫлекенсене пурне те чунтан-чӗререн саламлатӑп, ӗҫре пысӑк ӑнӑҫусем сунатӑп. Мӗншӗн тесен ҫак предпринимательсене, усламҫӑсене, паллах, ӑнӑҫу яланах кирлӗ. Эпир хамӑр енчен, патшалӑх енчен паянхи кун усламҫӑсене пӗтӗм енчен пулӑшма хатӗр. Паллах, вӗсем патӗнче паян нумай ҫын ӗҫлет. Ҫак ҫынсен ӗҫлени, паллах, вӗсен пуласлӑхӗ ҫинче палӑрса тӑнӑ пирки эпир хамӑр енчен, патшалӑх енчен, Раҫҫей Федерацийӗ, Чӑваш Республики енчен ҫак пӗтӗм енлӗ пулӑшӑва вӗсем патне хӑвӑрт ҫитерес тесе, паллах, кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫлетпӗр тесе каламалла. Усламҫӑсен шухӑш-кӑмӑлне вӑхӑтра пӗлсе тӑмаллине палӑртрӗ Олег Алексеевич. Ҫакӑ вӑл усламҫӑсене пӗчӗк шайран вӑтаммине, кайран пысӑккине аталанса куҫса пыма май парать. Ӗҫе ҫапла майпа йӗркелени Чӑваш Ен экономика тытӑмне улӑштарма пулӑшӗ. Ку вӑл ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем, тивӗҫлӗ шалу, республика хысни те пуянланӗ. Килнӗ укҫана тӗрлӗ социаллӑ программӑсенче усӑ курма пулӗ, усӑ кураҫҫӗ те. Уяв кунӗнче тӗрлӗ енӗпе палӑрнӑ пӗрлешӳсене, уйрӑм усламҫӑсене чысласси йӑлана кӗнӗ. «Гармония» пӗрлешӳ 2013-мӗш ҫулта чӑмӑртаннӑ. Хальхи вӑхӑтра предприятире 50 яхӑн ҫын ӗҫлет. Эпир Ҫӗрпӳ енче хамӑр унтан ҫуралса тухнӑскерсем шӑллӑмпа ҫакӑн пек пысӑк предприяти туса ятӑмӑр. Вӑл пӳлӗм алӑксем тӑвакан предприяти. Паянхи куна ҫакӑн пек кризиса килсе пирӗн кӗтех сарӑлма лекрӗ. Тата эпир халь мебель тума пуҫларӑмӑр. Усламҫӑсене ӗҫ пуҫарма та, ӗҫе аталантарма та майсем ҫителӗклине палӑртать Сергей Порфирьев. Ӳркенмелле кӑна мар, пуҫаруллӑ, тӗллевлӗ ҫынсене патшалӑх та пулӑшу пама яланах хатӗр. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Шоклев.